Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Nyob li hnub no kuv Xaiv Nruas Xyooj kuj yuav los muab ib lub sij hawm los yog tias ib lub caij nyoog rov qab los ntsib nej cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze. Xav kom peb txhua leej txhua tus los sib pab txhawb nqa los tias sib pab txhim kho peb tshooj YouTube ntawm no kom lub paus kom kawg lub ntsis thiab kom ho raws li lub siab xav mog ib tsoom me phooj ywg. Txawm kuv pom nej lawm los kuv yuav pab txhawb nqa rau nej txhua leej txhua tus thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj cov ywg tseem tab tom nyiam ua YouTube ib yam kuv no. Yog nej pom kuv lawm no xav kom nej pab nias lub tswb rau kuv thiab kuv yuav nias rov qab rau nej, kuv yuav nco ntsoov nej txiaj ntsha txiaj ntsig. Yog li txij ntawm no mus yuav tsis pub kom xiam lub sij hawm los lub caij nyoog, hnub no kuv zoo siab ntau rov los ntsib nej, kuv yuav muab ib zaj qeej nyuj nrws coj los qhia rau hauv no. Kuv kuj tsis txawj qeej thiab tiam sis kuv nyiam kawm, kuv kuj kawm tau lawm tab sis kuv tshuab tsis tau, kuv yuav muab qhia rau peb tsoom phooj cov ywg tus uas tseem nyiam kawm qeej los tias xav xyaum qeej no coj mus xyaum thiab coj mus qog tshuab ua ke. Ntawm no mus peb sib cog los mloog ua ke. Tuag maum xeev, tuag maum xeev, ib txhiab niam yuav tshav ntuj los zoo niam os mog, ib txhiab xyoo yuav los na los zoo xyoo es yuav ua mob li ntxiag rau num pem suab tes mus hla siab. Muaj nkaus ntxawm yuav mus muab tus txiv nyuj li twg yuav los kho los kho tsis zoo os, ib xyoo no yuav tshav ntuj los phem niam os. Yuav los na los tsib xyoo os, yuav ua mob li zos rau num pem suab tes mus hla plaws. Muaj nkaus ntxawm yuav mus muab tus txiv nyuj li twg yuav los kho los kho tsis sawv os. Muaj nkaus ntxawm xav, muaj nkaus ntxawm xav pem zos los tu plaws os, quas pem lwj os, tuav tes rawv hu num pem suab lub me npe tseg tsis tso. Sov li zos los ntawd los, muaj nkaus ntxawm xav pem tsawg los tu siab, quas pem lwj tuav tes rawv hu num pem suab lub npe tseg tsis tso. Kua muag nrog so li zos tuaj ntawd los na, muaj nkaus ntxawm xav pem tsawg los tu plaws. Num pem suab hais li no rau muaj nkaus ntxawm thiab muaj nkaus ntxawm, num pem suab tsis xav plom los num pem suab tu mob tsis tso num pem suab tseg os mog, num pem suab tsis xav tuag los num pem suab tu mob tsis tuag. Num pem suab hais rau muaj nkaus ntxawm thiab muaj nkaus ntxawm, lwm tiam muaj thiab num pem suab mas rov los hlub muaj nkaus ntxawm dua, hlub muaj nkaus ntxawm dua. Lug los lug rog lug los kua ncaus poob os, kua muag sib os, kua muag sib. Tsoom me phooj ywg sawv daws, zaj qeej nyuj nrws tshuab ua si ntawm no yog ib zaj tus niam tus txiv tau ncaim tso tseg tus niam mus lawm, ces lawv thiaj muab tshuab li no Yog leej twg nyiam kawm no kuj ho coj mus xyaum thiab ho coj mus kawm thiab coj mus xyaum quab seb puas tshuab tau li cas mog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Thaum kawg no ua tsaug ntau rau nej qhov nej pab soj qab caum kuv taug lw los txog rau niaj hnub no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj cov ywg yog nej tau ntsib kuv zaj khiv ntawm no los yog nej pom lawm, kuv xav kom nej pab nias lub tswb los yog pab share rau kuv thiab kuv yuav muaj lus nco nej tus txiaj ntsag txiaj ntsig mus niaj txiaj ib txhis ris rawv saum lub nrab qaum mog ib tsoom phooj ywg. Xav kom nej soj qab taug lw kuv ua khiv tom ntej no nej thiaj pom thiab. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm khiv nawb mog ib tsoom me phooj ywg sawv daws, sawv daws nyob zoo.